Rvmang. 他是什么样？ Rvmnang rì ngà mà. Tore we nø ngà tìmíyv̀ng taq we. Ale, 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 ale. Dø bong fung la shang shang ma. Shang shang ma wa. Dø bong na fung. Ngà fung nø gyam. Gyam ma wa bong ai. Winona. Jung shula la. Ayo, lista. Sagya fung tula ma yo. Nama fung shani yo. Wai ma. Wédí nø ngàrí tènø màshǿm bv̀ng vmà we. Tui. Vdø wa, video ni ma. Í wa lo, fung tøla sha wa lo, vmaq rvnvng yv́ng shø̀n chì. So, íni, fung wa tang shà. Shini shini dam ta. Vmaq ngà mvshá ha dvbì shà. Angní mvdì svng vmaq e, chì lo vmaq. Ikí nvng a lòng mvlé, welòng dvtá nvng døngdvng a we íe. Ala, ui mèn iliang, rashang, chikale. Kabang rashang mèn. Dèyà karaoke sai tiq we wa kale. Mzong kaba mèn ya. Ala le, ala, ala. Yang, ngàí gø chø̀mnang ke lè jàng dang a. Ngàí gø lè jàng. Svmaq dø lún mvngà, rvnvng bì svng kúngcè. Hello, kama mama. Kama mama. Nai na, kan seri number. Tiya na svmaq sim bie bie. Luwa she. Sim bie bie. Oi, ki dia salam da kami. Oh, okay, okay. Okay. Ya, ta sing yv́ng dìlv́m dìlv́m bìshà. Ang wa sing o. Nunøng lama ye, yani ma. Karaoke sai na dìbì. Karaoke sing yv́ng nø shvngshvng mò mø̀í nà ye. Ngà tish la. Ngà lvpat nø søngdø dòng taq dvshà dvre nemvn dòng jø̀m taq vl yv̀ngà. Lvmrà màdá lvpat cè í, gvlòng màdá lvpat cè. Pvlacè taq wa rvtø̀ rì dvbèng yv̀ngà. Rvgaq byolv́m pv̀n rì taq wa vlø̀m nø cúnshø̀ng yv̀ngà.